Akari ba Mwanjati kaunti-ini Tharaka Nithi ni bakathite gavana wa kaunti Muthomi Njuki ni buria irutaniritie kurwa na nchobi ndege ni watho bakiaria baugite gwa kagita nchobi iji nithiritwe iri mpanga, indi nandi ni bakwona ndwaa iria itongeretwe ni thirikari ya gavana Njuki igitethia bukatha. Samuel Gishima ari nacio tariria. Baba na akari ba nteere cia Mwanjati wadi ya Mariani, bara baruthite maandamano ma kugwatanira na ndwaa ya kuthiria nchobi ndege iwatho, bakimenagiria antu bara bakuuga ibakugitaria ndwaa ino. Bariuga utongoria bwa thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi iburutite wira inene ya kubarumurana na kinyamara kia unyui bubu bura bwacoketie nyuma anene ntura ciago. Ana ugacuthiria wa thaa ino nthaka iria iranyuica nchobi thaa ino ni ikuthamba ni ntheru. Ukathie nau maketi kwenu, nthaka iria iranyuica mutu na Santa ni ntheru. Nthaka ni cietikirite kuruta wira. Ambu Muthomi wa Njuki gagaturuta Misiri, antu mangi matucokie nabo. Antu riu ni kama makumama na magogakia nuntu wa gutigithua nchobi. Kwogu Muthomi Njuki twamwira agenderere bau na ethie na mbere kuthira, na uria ukumienda, uria ukwenda kuthie na mbere na kuruga nchobi, ni athie nthi ingi ti na yetu ya Kenya. Bamwe ba alevi ba tene bakiuga bura nchobi ino ciari ikubainyangiria uturo. Niu ndari wa mbere kuminyua, thaa imwe ciakira uko ni ndegucaga ndi murevi. Na saa ntanyunyaga. Ni nkenete sana, nontu ana kuria niu ntaricaga. Ndanyua, ndanyua niu nkamama nkari ugu, ruu ndauke ringi thaa imwe ndiminyue, mbenderee o ugu. Kwogu ni nkenete ni nchobi kuthira, nontu riu ni nkubota kuria. Na nitukwona buria ciana nginya icokete micii, athuri macoka micii, riu nitukuromba nchobi, tutikumienda, na uria ukumienda athie kaunti ingi. Ciana gwakwa iratinda kundingaringira ugu macia ni magurira nkura, aciari mari ncobini. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ashindwe. Marandingaringagira, ngitunga aciari mari na shida nini? Shida nini? Thaa inu mwana ari mucii ati cukuru. Nacaga kamugunda gaka kena cia kiuru ngakoragwa ngikira mono nontu ni naera igagirirwa nontu niu ntinyunya nkona antu makurite metho nkinya nkaigua ta ka ntirima. Riu narimaga muthenya wa Jumamosi, na riu nimona nkinya nambetukira maguta na banakira gucererwa ngitia. Riu ningukena nontu ngendaga na peace, na ri nthiite mugunda ungi wakwa wina nthemere. Ibameneretie atongoria bara bakuuga ibakurwa na gavana Muthomi Njuki nuntu bwake kwigua akirwa na nchobi ino ndege iwatho. Tukumenya Muthomi wa Njuki, kwina antu makurwa na Muthomi wa Njuki na ni atongoria guku, especially munjumbe umwe uria namu ni mwiguite akirwa na Muthomi wa Njuki. Ka tutume munjumbe uyu nathierwe antu mamaramubandaga ciachani, mamarugaa nchobi na mamena ithii cia nchobi guku Tharaka Nithi, ma Muthomi wa Njuki arwite namo, makwenda gucokia kairi, nebita na riitwa ria chuchu cia mbuba. Akia Ngai turimwo, antu mau maticoka kwendia nchobi guku kairi. Gachagua nerwe kwina spana boy mari guku Tharaka Nithi magutinda kumuma thuba, makionanagia bo makurwa na nchobi muno, lakini utuku nimo magusapoti itonga iria ikuruga nchobi guku iri Muthomi wa Njuki akurwa nacio. Munjumbe uyu akwenda kurwa na Muthomi wa Njuki. Muthomi wa Njuki nu atumite gue kari ugu ekiri. Na nathierwe untu gwetu ni kugwimangagwa na muthitu. Ti kuru cionthe icikithagua maguna, nucikithagia gakuru gakanini iguna ria ntwiki gakarega gucoka. Aka ni gakuru gakanini gakurega gucikithua Muthomi wa Njuki, na tukarega kumenyera untu nwa gakuru getu gakanini ni karingirwa au na tutikarokegua kairi. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.